สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้า Welcome back to the coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน update user information ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป password ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป username และอีเมลใช้วิธีนั้นอย่างไรครับจะเพิ่มทั้งหมดข้อมูลข้างใน profile page และใช้วิธีข้างหลังจะสั่งด้วยครับ so ข้างใน profile detail จะเพิ่มข้างใน profiles และ profile detail และสั่ง view ได้ครับ so my informationและข้างหลัง my information จะใช้ div row และใช้ div column ด้วยครับและข้างในนี้จะเริ่มกับ personal information และข้างหลังจะเริ่มกับเปลี่ยนไป password ของเราครับ so url account underscore change password อันนี้วิธีจาก account or all auth so change passwordและมี class ใช้วิธีที่นี่ site btn ก็ได้ครับ so we have our change password under my personal information ดูไม่ดีตอนนี้ so let's just make sure we have a mb5 there or mb3 and ข้างบนที่นี่ we want a class my of 2 so that's a little bit better information so change password และมีข้อมูลที่นี้คงเปลี่ยนไป password แต่น่าดูไม่ดี so พัฒนานั้นได้ครับ or improve that ได้ so I'm going to copy that from profile detail และไปถึง templates และข้างใน password change จะ paste ทั้งหมดนั้นข้างในนี้ and เปลี่ยนไป base ที่นี้ครับ and we want to copy อยากเรียกข้อมูลที่นี้จาก sign up page และใส่ข้างบนที่นี้ด้วยSo once we have that, the page looks a lot better. และเปลี่ยนไป form ถึง crispy ได้ครับ Alright. So ตอนนี้ current password และถ้าเราอยากเปลี่ยนไป password ได้ครับ So our current password might be something. Might have to recreate the user here, but I think we should be okay. So หลังจากเปลี่ยนไป password ไม่ได้ไปหน้าเอื้อน it just looks like a weird page, doesn't go anywhere. So log in, dev1, sign in with a new password, and we're good to go. แต่ถ้าเกิดว่าอยากไปถึง redirect ถึง profile page จำเป็นต้องเปลี่ยนไป backend ของนี้ด้วยครับ so in here what I want to do ผมอยากเพิ่มaccount password change link ที่นี้ผมอยากเพิ่ม slug ที่นี่ครับและ slug ของนี้ profile user okay so ถ้าเกิดว่าจะไปถึง profiles page จะมี error ที่นี่ so we didn't get a account change with a slug in there oh no จะทำอะไรบ้างครับ so I'm going to copy this และไปถึง e-commerce และ urls และข้างบน path accounts จะใส่ path accounts เอื่อนและจะเพิ่ม slug และ slug ที่นี่และไปถึง views ที่ไหนครับ account change password cool และเราจะสั่ง view อย่างไรครับ so ข้างใน views จะสั่ง custom login or custom password change แต่จะ copy วิธีจาก virtual environment จาก all auth และข้างใน all auth มี urls และข้างใน urls มี views.password change ผมอยาก copy วิธีนั้น so จะไปถึง views และไปข้างหลังและมีวิธีของ views password change ที่นี่ครับ so around line 582 มี password change view จะ copy นี้และจริงๆผมอยากเปลี่ยนไปนี้ I want to focus on the success URL และเปลี่ยนไป success URL so password change view ข้างในนี้จะ import from all auth account views import password change view และข้างหลังใช้ class custom password change view และใช้ login required and password change view และข้างในนี้ผมจะใช้ get success URL และอยากใช้ self args and keyword args และข้างในนี้ผมรู้ว่า slug ของเรามาจาก self.keyword args และใช้ slug
และข้างในนี้ return จำเป็นต้องใช้ reverse from Django.urls import reverse และ return reverse อยากไปถึง profiles profile underscore detail keyword args slug เท่ากัน slug slug มาจากที่ไหนครับ slug มาจาก url ที่นี่ so ข้างใน profile or password change view จำเป็นต้องใช้ slug ที่นี่ด้วยครับแต่ slug ที่นี่มาจาก user.profile.slug all right so with all of that we should be able to now views.custom change or password change view let's copy this custom และเป็น class-based view so as view and we can refresh that and our profile detail page should now be okay perfect ไปถึง profile detail page ของเราและ something isn't right still ข้างใน profile detail ผมใช้ slug ที่นี่ได้ไหมครับขอโทษครับ slug profile.slug ไม่มี profile.user that's better so มี profile.slug ที่นี่และใช้ password change password and we get redirected back to our profile page awesome okay next step จะอยากเปลี่ยนไป user information so ถ้าเกิดว่าเขียนว่าข้างในนี้ user.username user.email จะแสดงทั้งสองนี้ครับแต่ผมอยาก update username and user email so ใช้วิธีนี้เหมือนกันครับและข้างในนี้จะเขียนว่า update user information และทีนี้ผมอยากใช้ profile underscore update และใช้ profile slug แต่ยังไม่มี view ของ profile update so let's build that out จะมี error ที่นี้ครับ profile update not found awesome ดีและข้างใน detail copy นี้ paste และข้างในนี้เขียนว่า update alright perfect so มี update view แต่จริงๆไม่มี update view ข้างใน views so ข้างใน views เขียนว่า class profile update view และใช้วิธี profile owner mixin และ update view จริงๆยังไม่มี update view so จำเป็นต้อง import update view และไปข้างหลังและข้างในนี้ใช้ model user และใช้ form underscore class อะไรครับเพราะว่าเป็น update view จำเป็นต้องใช้ form so ข้างในนี้มี custom user มี user form เพราะว่าเราอยาก update user data so forms model form และข้างในนี้มี class meta อีกครั้งครับและมี model equals to user และมี fields actually let's just do exclude ทั้งหมดทีเดียวครับและผมอยากใช้ template name ที่นี้ we're going to create a new form touch profiles templates profiles และ profile underscore form.html และใช้ profile form ได้ครับและข้างในนี้จะ just copy any one of the forms that we've created อันนี้ก็ได้ครับ so we can copy that form ใส่ข้างในนี้ได้ครับ and it'll be the same thing we can change this up to profile save that และถ้าจะไปถึงviews ที่นี้ form class equals to user form แต่ user form มาจากที่ไหนครับมาจาก profiles forms import user form okay so จะเช็คถ้าเกิดว่าลืมforms is not defined so มาถึง formsและข้างใน forms ข้างบน from Django import
and that should be user is not defined มาเขียนข้างใน user oh interesting ยังไม่มี user so from django.contrib.auth import get user model user เท่ากัน get user model and things look better okay มี update user information so จะคลิกนี้ครับ and okay so มีปัญหาน้อยครับเพราะว่าใช้ slug ไม่ได้เพราะว่าอันนี้จะใช้วิธีจาก user model ที่นี่ครับ users and model ที่นี่ครับแต่ไม่มี slug ข้างในนี่ถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม slug ได้ครับแล้วแต่ขึ้นกับyouครับแต่ทีนี้ผมจะแค่เปลี่ยนไปถึง id ดีกว่าด้วย so we can change this into integer and pk and we can then change the profile detail ข้างในนี้จาก slug to pk and profile.pk and profile detail refresh ที่นี้มี update user information now we have a form here andจำเป็นต้องเปลี่ยนไปข้างใน mix-ins ด้วยครับ so we can change up the mix-ins here as well and let's take that out for now let's do this and profile owner mix-in profile mix-in profile pk so ข้างในนี้ใช้ pk there we go and that should be okay we have to import profile owner pk into the views and profile owner and user form perfect so ทีนี้บอกว่า user form ไม่มีครับ so จำเป็นต้องเปลี่ยนไป template underscore name คือ profiles slash profile underscore form.html และ refresh ทีนี้ได้ครับ and now we get our profile form มีทั้งหมดข้อมูล dev1 มีอีเมลมีทั้งหมดข้อมูลที่นี่ perfect all good แต่จริงๆไม่อยากแสดงทั้งหมดข้อมูลนี้แค่อยากแสดงว่า username first name last name and email แค่นั้นครับ so ข้างใน forms เปลี่ยนไป fields exclude to fields และ fields มี username first name or email first name and last name เปลี่ยนไปนั้น refresh ที่นี่และมีแค่ dev1 user email address first name and last name so ถ้าเกิดว่าพยายามเปลี่ยนนี้ถึง let's say dev2 and submit มีปัญหา user with that username already exists so let's try it with dev2 let's change that back and dev2 and oh no that worked ไม่ดีไม่อยากแสดงแบบนี้ครับเพราะว่าจริงๆเป็นไม่ดีถ้าเกิดว่ามี dev2 and we go to get success URL also we have to fix the get success URL as well so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเขียน submit พยายามไปถึง get success URL so now we can use that same method ใช้วิธีจากที่นี้จาก e-commerce views ใช้วิธีนี้ได้ครับ so what it's asking for is ข้างในนี้มี get success URL อาจจะที่นี้ so สั่งนี้ได้ครับสั่งข้างในนี้ได้ครับ we can do a get define get success URL ข้างในนี้ได้และมี self and keyword args return from Django.shortcuts or URLs import reverse return reverse profiles profile underscore detail keyword args คือข้างในนี้ผมอยากใช้ profile slug แต่มี
ปัญหาเพราะว่าไม่มีวิธีคงเรียก self.profile.slug ใช้ได้ let's try it self.profiles or profile.slug all right and we have a get absolute URL กระโดดครับand we should be able to get that working all right so update user information เปลี่ยนไป email ถึง dev2 submit and that's a problem มีปัญหาที่นี่ครับเพราะว่า dev2 มีแล้วครับ so we don't want to have dev2 be taken so ทำอะไรบ้างครับจำเป็นต้องข้างใน forms และจำเป็นต้องใช้วิธีของ clean form so define clean email และข้างในนี้มี self และ cleaned data or มี email คือ self.cleaned data เพราะว่า Django จะให้ข้อมูลนี้ cleaned data และอยากเรียกว่า email และ print email ข้างหลังที่นี้ได้ครับ so let's try this update user information ไปที่นี้ click dev2 submit that และข้างในนี้มี dev2 ที่นี่แต่เราอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามีอีเมลแล้วครับ so first and foremost จำเป็นต้องใช้ users equals to user.objects user.objects.get email or filter กระโดดครับ filter email equals to email so if user.exists print email และอยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี user instance ด้วยครับ so user email and อยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี user ด้วยครับ so user.objects .get user or id คือ self.instance.id so ผมจะแค่ print ข้างบนที่นี่ print user email and I'll leave this out for now so เปลี่ยนไปนี้ถึง dev2 at dev.com submit okay ข้างในนี้ let's do a return email so we can at least see that information and dev2 at dev.comและข้างหลังที่นี้มี dev1 และมี query set ของ dev2 so that might be a problem เพราะว่า username ที่นี้ไม่เหมือนกันกับ username นี้ครับ so we want to be able to change this information from dev1 check if the email exists already so what do I want to do here จริงๆ I want to have return email as my final แต่อยากเช็คว่า first check if the email exists in the system. If email exists in the database already. So user email, filter if user email dot exists, raise forms dot validation error. Email already exists. So we'll see what happens now. So dev2 submit. Oh no, email already exists. Okay, cool. That check is fine. แต่ข้างในนี้ถ้าเกิดว่ามี user.email
if user.email equals email, then return email. Else, and let's take a look and see what happens. So we want to change this back to dev1. So if user.email is not none and user.email equals email, return email. So plian by dev1, and that should have saved. dev1.com. Let's take a look at what's going on. Print user.email. One at dev.com. Submit that. And oh, me. So it is none. If not user email. Let's change this up real quick. So what do I want to check here? Is the user email the same as the email being input, or is the user email blank? So here, I'll check what target user email exists already. Target me user email. So if user.email, if not user.email, print not user email or no user email. Le kanglang return email. So we have dev1 at dev.com, submit, and no user email. Soเราจะเขียนว่า user email ข้างในนี้ครับ Otherwise เราจะ check ว่า if the user email already exists, then we want to raise a validation error. Target ว่าเป็น ID ของ user. Target ว่าไม่มี email เขียนได้ no user email. That's fine. And if it's not user email, then we want to return the email address, which is correct. So let's try this one more time. And dev1, and we have an email. Else, actually, this should be okay. We don't really need to do anything. As long as it's not in the system already, they can have whatever email address they want to, and good to go. So that's the problem we need to check. เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเซฟแล้วผมไม่รู้ถ้าเกิดว่าเป็น email คงมี in the system already. So we need to check here. If user email is already there, target ว่าเป็น user email เป็น is the user's email. So here I need to also be able to pull the user itself. User equals to user.objects dot get id ของ self.instance dot id. Then if user.email equals email, email, and that should be okay. Submit, and there we go. So now we have a way to update the username. Let update email as well. Let ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปข้างใน user field directly ใช้วิธีของทีนี้เขียนว่า email equals to models.email field, the unique equals to true. That will solve the entire problem, but just wanted to show how to use forms, the custom validation forms. So ข้างในนี้เขียนว่า personal information เปลี่ยนไป personal information อย่างไรครับและเปลี่ยนไป first name last name all of that information และเปลี่ยนไป password และล่าสุดครับเราจะเปลี่ยนไป credit cards. So ข้างใน profile detail ของเราครับจะไปถึง div อื่นสั่ง div อื่นและทีนี้ my credit cards, my cards, le for cards in billing profile
dot card underscore set dot all and 4 card dot brand card dot last digits และ card dot expiration month และ card dot expiration year โอเคแสดงนั้นแต่จริงๆไม่มี billing profile ข้างใน view so จำเป็นต้องไปถึง views และเพิ่ม billing profile ข้างในนี้ so we can come down into context billing profile และเพิ่ม billing profile save และ refresh ที่นี่และมีควรจริงๆไม่มี card ของ user ยังไม่มี so let's go to home we'll add one real quick and go to this course and we should be able to just go through the purchase process so there we go add cart checkout และข้างใน checkout please add a card submit perfect and place the order and order placed แล้วครับไปถึง profile และข้างใน profile มี my cards และ let's go to profile detail เพราะว่าผมเขียนยันผิดครับ there we go so there's our visa there's our expiration date so we want to have a method to delete cards so อยากไปข้างในนี้และ URL cards card delete the card equals or slug equals to card dot slug the delete card โอเคแต่ไม่มี card delete วิธีตัวนี้ so ไปถึง cards และข้างใน cards ข้างใน URLs จะเพิ่ม card delete path card ของ delete และข้างใน card delete ใช้วิธีของ card delete view dot as view ใช้ class based view ได้ครับและข้างใน views เพิ่ม class card delete view และข้างในนี้ใช้วิธีของ login required or should be card owner as well so card owner mixin และใช้วิธีของ delete view และข้างบน from django.views.generic import delete view และข้างใน delete view จะมี model equals to card so import card from cards.models import card และข้างล่างอยากใช้ define get success URL และ self star args และ keyword args และข้างในนี้มี card แต่จำเป็นต้องเรียกข้อมูลจาก card ถึง billing profile ถึง profile so this is going to be a little bit backwards on how we are going to get this so card.objects .get slug could self dot keyword args และ slug และหลังจากมี card slug ไปถึง billing profile ด้วยครับ so from the card slug we can get the user actually so card dot user คือ profile so profile equals to profile dot objects dot get user ถึง card dot user และ return reverse profile underscore profiles profile underscore detail keyword args และข้างในนี้ slug และ profile dot slug so มี card object มี user อยากใช้ user จาก profile และกลับถึง
profile ของ card holder. So that's how we're going to go backwards to get all of that. So from profiles dot models import profile, and we should be okay. Import reverse. Okay. และมี URLs แล้วครับมี card delete view มี card owner mixin จำเป็นต้องพบของ view, so we want to do cards dot mixins import card owner mixin และจะ copy mixin จากที่นี้ครับ so we can copy any one of these mixins, which is fine, and we can go to the cards and touch cards mixins.py และข้างใน card mixins paste ทั้งหมดนี้ได้ครับและเปลี่ยนไปถึงนี้ถึง cards และ card และเปลี่ยนไป card owner mixin และนี้ถึง card และ if card.user does not equal request.user, and that's it. ลบทั้งหมด comment ข้างในนั้น just to clean it up. Should be okay. And there we go. So profile detail page, slug the card. Let's see what I forgot. Django.views.generic. I don't know. Django.views.generic. And that should be it. So we have a profile, card delete with slug not found. ข้างใน URLs, card delete, จำเป็นต้องเพิ่ม slug. Much better. And now we have the delete card option. Click the delete card and perfect. Cards confirm delete not there. Awesome. Good sign. So touch cards, templates cards, card confirm, delete.html. และข้างล่างข้างใน courses มี delete view ข้างใน courses แล้วครับ so we can go to confirm delete and copy this and card confirm delete. We can come in here and change that up to card. Would you like to delete the card? There we go. And we have, would you like to delete the card? And click delete. ไปถึง profile page แล้วครับไม่มี cards, so good to go. Now, if we want to add a card in here, we can do that as well. So ข้างใน profile detail เพิ่ม card ได้ครับ so we can do simply the same thing and just do card create. มี view ของนั้นแล้วครับ add a card, add card create. So add a card, มี card create view แล้วครับและ submit และหลังจาก submit, oh no, we go to the checkout page ทำไมครับ oh, so we have inside of our card create view, card form มีวิธีไปถึง window location origin และมี next URL, so มี next URL ที่นี่ครับ so เปลี่ยนไปนี้ได้ครับถึงวิธีของ request.http.meta.referrer. So let's take a look at what this URL looks like. So let's do this. And I turn profiles. Let me add card. There, can I add card? Oh, where is that? I think I might have typed that wrong. Let's go search for it. Return to previous page. Okay, so here's what I was looking for. Request meta HTTP refer Django templates refer. Let's say Kangnai, so it's HTTP capital refer. Le
ไปถึงเว็บไซต์ของเราครับและเราจะเห็นว่าทีนี้ that's the URL I want to go back to แต่ใช้ข้างในนี้ได้ครับ so we can sync that into there and ถ้าเกิดว่าเราจะ submit ทีนี้ oh no จะมีปัญหาข้างบนทีนี้ครับทำไมครับเพราะว่าจะไม่ต้องเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าเราใช้วิธี next URL ทีนี้จะไม่ต้องทำความสะอาดทีนี้ข้างใน request location นิดเดียวเปลี่ยนไปนั้นลบนั้นได้ครับ and then if we come back to our add card page ไปถึง profile และ add card และ submit now we'll go back to our profile page perfect that's exactly what I want so ลบ card ได้ครับ delete comes back to our profile page add card และ comes back to our profile page simple alright so แยกทบทวนเราทำอะไรบ้างครับเราเพิ่มวิธีของ change password และข้างใน change password เราจริงๆใช้วิธีข้างในนี้ this is the most important part the define get success URL ใช้วิธีในทั้งหมด class based view ข้างใน Django ได้ครับและ update user information มาจากที่ไหนครับมาจาก profiles ของเราครับและข้างใน profiles มี view ของ update user information แต่ confusing ซับซ้อนนิดหน่อยใช้ model user ข้างในนี้เพราะว่า user มีข้อมูลทั้งหมดและไปถึง profile ไม่ได้และเราสั่ง user form อีกนิดครับและเราทำความสะอาดอีเมลด้วยครับถ้าเรามี duplicate email ใช้วิธีของ clean form clean username clean email clean first name clean last name ใช้วิธีนี้ได้ครับและสำคัญมากเป็น self clean เป็นเรียกข้อมูลข้างใน form และหลังจากนั้นทำอะไรก็ได้และสำคัญจำเป็นต้องใช้ return ข้างล่างครับ alright and then with that สุดท้ายเราเพิ่มวิธีของ card confirm delete or card delete view และเราใช้ get success URL วิธีที่นี้ด้วยครับและจำเป็นต้องใช้ card.slug ถ้าเกิดว่าและ card.user เพราะว่าเราอยากกลับถึง profile.slug so thinking through this is a bit difficult and a bit challenging แต่ใช้เวลาน้อยและฝึกบ่อยๆด้วยครับ so ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody